Halo, selamat sore Sobat Gardeners. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba lagi dengan saya di Gaya Explain. Sebenarnya saya mau pergi nih, tapi tadi keburu lupa. Jadi saya sempatkan ini buat ambil ini. Ini pembahasan untuk kali ini ya Sob. Nah, ini karena ini banyak manfaatnya. Ini adalah kencur ya, kencur buat masakan biasa ya namanya. Nah, ini dibeli dan rencananya mau buat obat herbal ya, buat obat batuk. Jadi ibu saya mengkonsumsi ini sehari-harinya. Ini karena ditaruh di plastik, dia cepat tumbuh ya, nih bertunas. Tuh, tunas ya. Nah, nih kelihatan ya tunasnya. Ini tunas, ini bertunas, ini bertunas. Jadi cepat sekali tumbuh ya. Ini juga sudah bertunas. Tuh, seger-seger. Ditaruh di dalam plastik begini dia langsung tumbuh tunas dengan cepatnya ya. Jadi ini seolah-olah sama seperti disungkup ya Sob. Jadi bisa mempercepat tumbuhnya tunas. Sih. Jadi kencur ini dibeli untuk obat herbal, alternatif obat herbal ya, untuk batuk yang sudah menaun. Sekarang sudah tidak ketergantungan obat lagi, tapi mengkonsumsi ini. Kencur langsung dicuci, dikupas kulitnya, langsung dimamah ya, apa digigit terus ditelan. Seperti kita makan nasi begitu. Nah, seketika membuat tenggorokan lancar dan nggak batuk lagi, gitu, nggak batuk lagi ya Sobat. Boleh coba di rumah ya, ini obat alternatif herbal yang terbaik untuk mengganti obat batuk. Seperti ini ya, udah tumbuh ya Sob, seger sekali dia tumbuhnya tuh, seger sekali, mantap ya Sob. Jadi kalau ketemu kencur di abang-abang, beli aja, cari yang besar-besar kayak begini ya, cari yang besar-besar, jangan yang kecil-kecil seperti ini ya Sob. Cari yang, utamakan yang ada tengahnya ini, indukannya ini sebesar gini, jadi lebih mudah untuk tumbuh. Nah, bisa buat masakan kencur, apa ya, pecel lele ya, sambal lele ya, lele digoreng kemudian dibuat sambalnya, enak. Berbagai masakan terbuat dari kencur bisa mengandung kencur ya, dan sangat nikmat sekali kencur. Gudangan juga menggunakan kencur. Ini yang sudah pernah saya tanam sebelumnya sih Sob. Ini cuma pakai planter bag ya, planter bag kecil. Sudah tumbuh, sudah berumbi, dan ini segar, tumbuh dengan segar. Jadi dia mudah sekali itu tumbuh ya, bahkan sudah bertunasnya Sob. Kelihatan ya, nih ya, sudah ada tunasnya, sangat mudah sekali untuk tumbuh ya, dan sudah ada umbi baru ya. Nih, depan sudah muncul umbi baru siap untuk dipanen. Jadi dia ketika ada umbi seperti ini ya Sob, ini untuk dipanen ya. Kalau tidak dipanen dia akan membusuk, mengempis dan hilang menjadi tanah lagi, tanah kompos ya. Jadi harus dipanen ya. Ini umbinya ya, masih main kecil ya. Baunya segar. Oke, nah yang ini akan kita tanam kembali ya, tanam kembali. Tips untuk menanam umbi seperti ini ya, nggak perlu kita pusing cari di atas, di sebelah sini yang atas, sebelah sini yang atas, sebelah sini. Kita boleh tanam seperti apapun ya. Saya biasanya menanam seperti ini ya, supaya dia tumbuh tunasnya banyak dari permukaannya. Kalau saya tanam begini biasanya dia hanya tumbuh 3 saja, tapi kalau kita tanam begini dia akan tumbuh banyak. Nih, mendatar begini dia akan tumbuh banyak tunas. Tanam di pot ya, pot bekas.
Ini tips menanam apa namanya, kencur sederhana ala tani rumahan. Jadi seperti ini. Sudah ya. Kemudian kita akan tanam. Nah, sudah ya. Kemudian akan ditaburi tipis di atasnya ya. Dan kita siram air biasa ya. Ini boleh dicampur sama POC atau sama PSB atau Jakaba, kan lebih bagus ya. Tapi saya belum sempat nyampur, jadi air biasa. Oke, sudah selesai ya. Untuk penempatannya biasa saya tempatkan di bawah pepohonan ya, jadi yang sedikit rimbun tapi tetap terkena sinar matahari. Jadi dia kalau terkena sinar matahari langsung biasanya nggak kuat karena terlalu kering tanahnya, kecuali kalau kita menyiramnya secara rutin ya, jadi memastikan tanah selalu lembab. Tapi kalau tidak bisa memastikan tanah selalu lembab, sebaiknya letakkan di bawah pepohonan dan masih terkena sinar pagi atau sore, boleh salah satu, tapi tetap harus terkena sinar matahari, karena biar bagaimanapun tanaman butuh fotosintetis ya sob ya. Tapi seberapa banyak cahaya matahari yang dibutuhkan atau yang dia dapat, itu harus kita atur ya sob. Bila mana terlalu banyak dia akan kering mati, bila banyak kurang dia tidak akan tumbuh atau busuk. Itu resikonya tanaman ya. Oke sob, segitu aja tips singkat mengenai cara penanaman kencur sederhana rumahan yang kaya akan manfaat, terutama untuk batuk ya, seperti batuknya ibu saya yang menahun ya sob. Maka mulai sekarang tanamlah kencur di rumah. Oke, nggak pakai tapi, nggak pakai nanti. Oke, bercocok tanam itu indah, berkah, bisa dijual bibitnya. Oke sob, sampai ketemu lagi di video menarik berikutnya nih. Nih, selalu nih dia selalu mau ikut tampil. Oke, sampai ketemu lagi di video menarik berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam semangat. Bye bye.